Yairipok thambalnu wari asibu hangatna yenglubada thamoida nungaitaba amadi lengdana adumak leihuragani kanglaipak asigi yaifanabagidamak kathokkiba thawai amagi warini marak thatna tarik kumathoida thokkiba laibak thiba thodok aduda leikidraba thawai singbusu JK khu story gi maikaidagi thamoida nungaitaba amasung imung manungi awabada saruk yajari Yairipok thambalnu wari asigi samlappa warol khara Rajesh Juliana ibibadagi lauthokjaraga mayamda paudamjabani masida soikiba lankiba yaurabasu mayamna ngakpigani wari asi hana khangbiba amadi pabikiba singsu yauramlagani adubu ngaihak pothabu oina akhangba singsu khangdaba singsu punna taminasi Kumza lising amaga chanipan kunga manga haibadi 1825 da Manipur da Yairipok damag mathawai katkhrabi mitai chanu thambalnu kaubi ama leirami Ningthau Gambir Singhagi sana haktakta Yairipok hairiba khungang asida yamna lairaba imung amada thambalnu haurakhi mangang yekni aduga yumnaksina sanaujam haiba yek sagai asida haurakpani Yamna piklingaida mapa leikidre mamana piksak piklibi masanupi thambalnu amadi manau nupa tamphajabu yamna wana yok thaklami thambalnu leisabi mapung pharakpada phajabagi hainingai leitri miyamnasu layamnasu kalakna pham haibudo oi maga yam angang macha oiringaidagi luna tinajarakpa laikai adumaktada leiba lairaba pakhang koloi minglen mohan singha kawido Nuzamagi damakta thawai thadopasu pamudedu Mohan Singha su yamna ingtappa masak matau sawong sada nupa ama oina onthokna chung piral chana phajai Minungsi khangi pukchel sawi aigi migi naidi migi phanabata khanba mishakni Laisha pakhang ani asi singi sambal laminai yausang matamda khutka paiminaduna thabal chongminai Miyoibagi punsi haibasidi tamba ngamba nattedu amuksu awaba amuksu nungaiba aphabagisu phattabagisu yeknaba adum lei kanadasu karimata kaijarudribi thambalnu yeknaba oirakli Yairipok maikaida tauge haibada tauba ngamba mapa leitraba Ponaram Singha selungba thambalnu bu yamna pamjai Thambalnu masana di pamjade masana yadrabasu namdana laugani haibasi Ponaram Singha gi arepa wakhalni Ponaram Singha na thambalnu bu themduna kaya hai akal aring singduna yengi thambalnu pukchel hongba leikhide Ponaram Singha upai leikhide asi asangi wayalda aduk laibuk yengadabagi ngaiduna leikhre Onthokpagi thodok haibaduni sahi adusu nongyam kanna chudana Manipurgi mafam khudimak ayambana ising thumduna mayam punamak awa ana kaya tarido Tanjasida laisangkhong thingel kamlai makhongda thingel kaiduna laikai ayamba isingna pumthum thumjalle Mi sa san kaya ama isingna tauthakre laupham mayam amasu ising thumle Miyam changduna thingel thingnaba hotnabada thingel thingba ngamkhidre Pau asi hek tabada Gambir Singha Maharajna darbar kauraga thauna haiki Laipak punamak laisangkhong thingel kaiduna laipak mayam awaba tare nongsu lepa leitna suri thingel si thingba ngamdre angamba singsu takpiu kari matauno haji akhoina tawgadoribasi angamba amana sumna khumlaklami iningthau ibungo Turel ising sauduna thingel kaiba maiba maibi mawa lobasi kaya phagadau mandini atopa angamba amana amuk maiba maibigi wa tasi haibanate laige laifau tasi haibani maiba maibigi wa tasi haibanate laige laifau tasi haibani maiba maibigi machildagi aruba wa hairakpa laipak ningthausu pulap awaba taminnagadra kijaba khakki wani laipaki wana lurabadi Kifadre amaiba amaibina aruba wa hairaklagasu mana haiba natte laina haibani khallasi Asumna ningthauna angam athau singa wa tanaraga maibi laimang phamalle laifauda phaurakle khana chawba wangbringi phankhongbu taibang migi phiji phina sokre aduna mapuna saubudagi nongleptana tabani kanagumbi laisabi laijanungi lairang koloiga manabi nu tabi ama
ꯊꯤꯡꯉꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯤꯡꯕꯗ ꯍꯥꯞꯂꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ, ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯀꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯀꯌా ꯐꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯒꯝꯚꯤꯔ ꯁꯤꯡꯍ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯋꯥꯕꯅ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜ ꯊꯛ ꯈꯥ ꯁꯝꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡꯒ ꯄꯥꯡꯈꯛꯅꯕꯤ ꯅꯨ ꯇꯥꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ? ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯇꯔꯥꯏ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯄꯤꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯤ? ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯏꯔꯥꯛꯅꯗꯨꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯌꯥꯏꯔꯤꯄꯣꯛꯀꯤ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯄꯣꯅꯔꯝ ꯁꯤꯡꯍꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯒꯝꯚꯤꯔ ꯁꯤꯡꯍ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯄꯥꯎꯒꯤ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯣꯅꯔꯝ ꯁꯤꯡꯍꯅ ꯍꯥꯏ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯆꯥꯎꯏ, ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯐꯪꯂꯣꯏꯗꯒꯦ? ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯈꯥꯅ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯊꯤꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤꯗꯣ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ꯫ ꯒꯝꯚꯤꯔ ꯁꯤꯡꯍꯅ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯂꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕꯗꯤ꯫ ꯄꯣꯅꯔꯝ ꯁꯤꯡꯍꯅ, ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯅꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯝ ꯍꯥꯗꯨꯅ ꯂꯧꯔꯛꯀꯗꯒꯦ? ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯊꯣꯡꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ꯫ ꯒꯝꯚꯤꯔ ꯁꯤꯡꯍꯅ, ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯆꯅꯨ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯇꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯍꯩꯖꯥꯟꯅꯕ ꯆꯠꯄꯅꯤ, ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯆꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯪꯅ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯨꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯥꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯄꯣꯅꯔꯝ ꯁꯤꯡꯍꯅ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯏꯔꯤꯄꯣꯛ ꯃꯥꯏꯀꯩꯔꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯖꯔꯛꯀꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯁꯥꯡꯈꯣꯡ ꯊꯤꯡꯉꯦꯜ ꯀꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯅ ꯂꯝꯕꯦꯜꯗ ꯃꯤ ꯊꯦꯡꯅ ꯃꯝꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯅꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯨꯔꯥꯟ ꯊꯥꯕꯁꯨ ꯆꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕꯒ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯄꯣꯅꯔꯝ ꯁꯤꯡꯍꯅ, ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅꯨ, ꯅꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯗꯨ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯈꯟꯊꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯄꯣꯅꯔꯝ ꯁꯤꯡꯍ ꯏꯐꯝꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯂꯩꯕꯤꯔꯣ, ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅꯨꯅ, ꯇꯥꯗ, ꯅꯨꯡꯕꯨ ꯐꯨꯠꯂꯒ ꯄꯦꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯈꯟꯕꯤꯔꯨꯒꯅꯨ, ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯇꯛꯄꯤꯔꯤꯗꯨ ꯑꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯅꯕꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕꯁꯨ ꯀꯜꯂꯛꯆꯗꯦ, ꯁꯥꯒꯩ ꯖꯥꯠ ꯐꯕꯒꯤ ꯃꯤꯍꯧꯖꯗꯦ, ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯖꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ, ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯒꯅꯨ, ꯅꯆꯜꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯄꯣꯅꯔꯝ ꯁꯤꯡꯍꯅ, ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯊꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯆꯜꯗꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅꯨ, ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯣꯅꯔꯝ ꯁꯤꯡꯍ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯃꯇꯝ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤ, ꯃꯗꯨ ꯈꯟꯊꯔꯒ ꯉꯥꯡꯕꯗꯤ ꯐꯩꯗ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅꯨꯅ, ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯔ ꯇꯥꯗꯅ ꯅꯆꯜ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ? ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯈꯪꯕꯤꯌꯨ ꯇꯥꯗ, ꯇꯥꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯪꯁꯥꯔꯁꯤꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯟꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯐꯥꯎ ꯅꯆꯜ ꯑꯣꯏꯕꯤꯅ ꯅꯐꯝꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯅꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯂꯣ꯫ ꯄꯣꯅꯔꯝ ꯁꯤꯡꯍꯅ, ꯐꯩ ꯐꯩ, ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯈꯪꯅꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ, ꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯒꯝꯚꯤꯔ ꯁꯤꯡꯍꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯪꯒꯠꯆꯔꯨꯏꯗꯣ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒꯅꯤ, ꯁꯅꯥ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯕꯤꯔꯒꯅꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯝꯍꯥꯗꯅ ꯐꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯥꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯋꯥꯡꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗ ꯏꯔꯥꯠꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏꯗꯨ ꯄꯥꯎꯗꯝꯈꯤ꯫ ꯒꯝꯚꯤꯔ ꯁꯤꯡꯍꯅ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯤꯇꯩ ꯆꯅꯨꯅꯤ꯫ ꯄꯣꯅꯔꯝ ꯁꯤꯡꯍ, ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕꯤ ꯇꯅꯧ ꯇꯅꯧ ꯃꯊꯣꯠ ꯀꯥꯖꯔꯛꯄꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯥꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯨꯜꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯥꯡꯈꯣꯡ ꯊꯤꯡꯉꯦꯜ ꯊꯤꯡꯕꯗ ꯍꯥꯞꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯄꯥꯞꯀꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯈꯥꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯋꯥꯡꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯀꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯄꯣꯅꯔꯝ ꯁꯤꯡꯍ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯦꯗꯨ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯀꯟꯕꯤꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅꯨꯕꯨ ꯊꯦꯝꯂꯛꯏ ꯄꯣꯔꯝ ꯁꯤꯡꯍꯅ꯫ ꯄꯣꯔꯝ ꯁꯤꯡꯍꯅ, ꯊꯝꯕꯥꯜꯅꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤꯅꯣ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯄꯥꯛꯁꯤꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯅꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯔꯣꯏꯗ꯫ ꯂꯩꯁꯥꯡꯈꯣꯡ ꯊꯤꯡꯉꯦꯜ ꯀꯥꯏꯔꯦ, ꯃꯤ ꯁꯥ ꯁꯟ ꯌꯨꯝ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯂꯧ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯛꯀꯗꯒꯦ ꯈꯟꯅꯕꯗ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯃꯥꯡ ꯐꯝꯍꯜꯂꯦ, ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯒ ꯃꯃꯤꯡ ꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯃꯤꯡꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯅꯨ ꯇꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯈꯥꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯋꯥꯡꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗ ꯏꯔꯥꯠꯆꯧ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯊꯤꯡꯉꯦꯜ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅꯨ, ꯂꯩꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨꯅꯤ, ꯃꯨꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧ꯫
hingba siba ibemagi wakhalda leiridu. Thambalnuna aigumbi amabu iratlaga laisangkhong thingel kaibabu thingba ngamgani hairabadi thambalnu ai amuk laibuk phabibu leiramgadra maitai poirei leibaksida tada ponaram singha nachalgi thawai tharga laipaki awaba pumnamak kokkadaba yaifagadaba leirabadi karimata singnabiganu nachalgi thawai asi thajarage ko. Thambalnugi matau asi ubada ponaram singha ngakpada hainingai leitre khalluriba wakhalga tawthorakliba magi matau onthokna puksel piida ponaram sing aihakse onthokna ikai jakreda khanjai mapukningda laipak ning thogi thabak nido tuminna tokpa natte thingel iratpa yabagi matam sulepledo ponaram singha ga loinana angam athau mayamsu thambalnu bu lawba lakledo matam maduda mama lukhrabi maupa nupa laikai miyam sangduna thambalnu bu khamhounaba phana kanna hotnajai adubu ponaram singha na thawa isa sadana hairei aina kari sungamba nate mapu sanaya thangni chatlasi ibema thambalnu mamana kapladuna ibungo selungba laikai gi nachalni nakhong paiduna haijari nangna amuktadi nachalbu kanbiune hajarakpada ponaram singha na napal dauduna indol kari sukanaroida ining thau gambir singa phawba nasa nupidu kanba ngamlaroi matam henkhre chatchi kanaroi thambalnu hairei lairabigi thamoigi wakat tabinaba kanasu leiraroi imagi thambalnu imadi mangjaridu nahakna chatkrabada tolabi nama aibu karam khangduna lehau haibanu laibak chawbi thambal haiduna thambalnugi mamana machagi namak kappaga lauzaki adubu angamba sing aduna thambalnubu mamang thaduna puduna chatkredu laibak thibi thambalnu pokna pham yairipok amadi khunja machil manaoksing thadok lamlaga mamitta mapi sinthaki thambalnu laisangkhong thingel yaurakpada ningthau amadi angam athau kayana mabu ikai khumnana oklamido taibangi awa nungai wakhal thadokrabi thambalnu kari amatta khankhidredu maibi singi laison tinsol kaya gi marakta kallaba ichel marakta thambalnu bu tapna tapna kumthakredu loikhredu thambalnu gi taibang mapok simagi asumna thambalnu bu khana chawba wangbrenda irat khraba matungda ningthau phamnaiba singsu hannakre ponaram singha ga magi khongloi ani omta ngai hawridu tanja asida arapada mohon singha na thambal thamoi gi thambal nangi mohon singha lakle mikup amatta ngairam khone haiduna kanna chensilai ponaram singha gi mina mabu phai ponaram singha na mohon sing yengduna karim narga hairei ponaramna kanaroi mohon sing thambalnu chatkare malem si thadokduna asi lamdamda achangba asibagi tung inba ngamba hongnade thauna phaba kanadabani mohon sing ponaram singha tanja sana leramleda selungbabu thagat chaningduna thirakpani selungban hakna hantak laipaki damakta tawiba matausi onthokna thagat chaningiko angamba kananadi ngamgani nahak oibagi ngambani law amukta konasi tamul pana khudap yauri selungba mafamda injagi hairakpada ponaram singha na haraujabana loikhre apaphatta khalluba leitana hai madunidana maru asumbabu haibadi akhoidi hekta yabani hai mohon singha na prap sangsinduna ponaram singha ga konare aduga kwa yeppa lokthokpa sajinnaduna phireida yepliba thang masadu lokthoklaga ponaram singha gi pungnopta thinjinkre mohon singha na thangdo amuk satokle ponaram singha leimaida tukre khongloi mayamna chensinduna mohon singha bu phage tawbuda isil inaw punamak sangsinbirakanu aigi lambi thingbirakanu aigi lambi thingbiraganu ko haibadagi mayam adusu handoknari tanja asida mohon singha na mathabakta matomta thangna thinjinjakri aduga hairami thambalnu pakhang aiga punna khongbu oina chatminna si ngairamko asi hairga mahaksu laisang khong kaibagi akanba isel maraktuda songthagri matau asumna thingel kaibagi wathokna thambalnu mohon singha amadi ponaram singha ahummak sikhi hairiba wangoi kaithelgi nongpok thangba torbanda haibong pambi ahumkhak hauri makhoidu thambalnu mohon singh amadi ponaram singha gi mongphamda horakpani haiduna kunja singh amadi akhang ahi kayanasu yamna thajinaridu marai baki damak thawai thadokrabi mitai ningol sanau jam mangang chanu
ꯊꯝꯕꯥꯜꯅꯨꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯀꯌꯥꯅ ꯀꯥꯎꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯂꯤꯅꯍꯧꯔꯁꯅꯨ꯫ ꯄꯣꯅꯔꯝꯁꯤꯡꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯣꯡꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯩꯁꯥꯡꯈꯣꯡꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯍꯩꯕꯣꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯄꯨꯡꯅ ꯐꯟꯅ ꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯂꯥꯡꯑꯣꯟ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯍꯩꯕꯣꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯎ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ, ꯊꯝꯕꯥꯜꯅꯨꯒꯤ ꯂꯥꯡꯑꯣꯟꯗ ꯍꯧꯕ ꯍꯩꯕꯣꯡꯅ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯥꯎꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯀꯌꯥꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯗꯨ꯫ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯋꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯟꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕꯒꯤ ꯈꯪꯕꯒꯤ ꯏꯖꯕ ꯅꯠꯆꯗꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯪꯖꯔꯤꯕ ꯈꯔꯗꯨꯈꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯞꯆꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯕꯨꯅꯥꯎꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯏꯌꯥꯝꯕꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫